Ну, кӕдӕм ссӕуӕм? Может, ресторанмӕ? Цы мӕлыс? Нӕ, Йола, нӕ. Уӕ, все, просто абадӕм, аныхас кӕнӕм. Хорз, ӕмӕ дӕ аныхас кӕнӕм. Куыд дӕ дӕ, кӕмӕй дӕ, кӕм ссарыс, кӕм кусыс? Жур, жур. Ала, нӕ, сис телефон. Ала, сте, может, уджина, нормально. Нӕ, нӕ, сис, нормально, фӕлӕ уджина никуыдӕм тагъд кӕнын. Привет, Сарда! Алло, куыдтӕ дӕ? Сонашараме сыттанда. Ма куыдтӕ суд хазары хобардта ми куыд у ӕгӕцъыл, нормально? Ӕрбашумалман скуыдтӕ кӕ. Хорз. Хатыр, ме мбал амарди. Зоныс, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуыс. Хорз ома. А, фӕлӕ ма, серьезно? Уӕ, не мбал, фӕлӕ ма зӕгъ нӕ сӕ нӕ сӕм дӕ зӕрдӕмӕ шы кодтун. Вообще-то ӕз чызг дӕн. Ма свидание скодтам, ӕмӕ исты балхӕд. Кӕнун. Ты да вообще тормоз. Ома дӕ фыццаг бон федтон, ма дӕ шы балхӕнун, нарой фӕза сӕрӕй созуэйттӕ хъӕуы. Уымӕ шы тормозтӕ стут. Зоныс шы, фыццаг хатт куы ссӕуа чызгмӕ, уӕд иу бохӕ хатӕмӕ дидинджытӕ Желательно Тифани магазины, Карцинская шоссе 17. Фыццаг бон! О, фыццаг бон, кӕд хсат хӕжуры свадӕ зон, уым тынг аслам у. Стекӕн фескъуыхтӕ, рӕсугъдтӕ, хорз фигуродыли, хӕдӕгой. Хорз фигуродыли. Кӕмдон фескъуыхтӕ? Во-первых, ӕз дӕн хъӕзныг, ӕз дӕн рӕсугъд, мӕнӕн иртӕ хӕзар, мӕнӕн и бизнес, мӕн мӕ машина, стево, мӕнӕ тынг фигурой. Ужас, мраши сылдӕр, иди ма хуе.